Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè samè molja sadhâjâ para rabu, sadhâjâ para pamiyarsa otabâ maopon para habaib, para ulama, bân tokoh masyarakat, mènangka bâkkèl dâri keluarga besar Al-Mukarram Al-Maghfur Lahu Kiai Jazuli Jauhari, nomer sèttong nyampayaghi mator pojhi, mator pangalem, sarta sokkor dâ' ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyâ. Mator pojhi, mator pangalem, sarta sokkor dâ' ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala atas èdin bân kasokanèpon, saèngghâ bhâdhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ kaparèngan kasempatan alaksana'aghi majlis dzikir, tahlilan, molaè dâri malem partama sampè' mangkèn malem pètto'. Mandhâr moghâ majlis dzikir sè èlaksana'aghi sabbhân malem ka'dinto bân amal-amal bhâghus sè laèn sè èlaksana'aghi sareng keluarga besar, mandhâr moghâ ètarèma bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân mandhâr moghâ ghânjhârannèpon ètèkel è ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân mandhâr moghâ ka'dinto dhâddhiyâghi tambâ'ân samporna, nasiban wafiran wa hadzan kabira, è dâlem mizan hasanat Al-Mukarram, almarhum, al-maghfur lahu Kiai Jazuli Jauhari, saèngghâ nambâi kabhunga'an è ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Pamator sè nomer dua, mator sakalangkong atas kaghâtèyan ajunan sadhâjâ. Mandhâr moghâ kaghâtèyan ajunan kèngèng mabâlissân kaghâtèyan rahmat, pangapora, karidhoan dâri Ghustè Allah, bân dârâjhât sè tèngghi pagghi' è sowarghâna Ghustè Allah. Amin. Sè nomer tello', è sakèrana è dâlem aladhinè ajunan èpangghi kakorang samporna'an, kakhèlabhân, katoppalan, keluarga besar nyo'ona pangapora. Sapora'aghi èngghi. Ka'dinto bânnè sakèng bâdâ kaènthèngan dâri keluarga besar, anamong ka'dinto ampon, ponapa, bâtes kamampowan. Bâtes kamampowan sè ampon ètantowaghi sareng ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè sakèng korang bâdâ kaènthèngan dâri keluarga besar, bân jhughân bânnè sakèng bâdâ kakorangan paparèngnga Allah, paparèngnga Ghustè Allah Ta'ala lebbi dâri sè èarep, lebbi dâri sè èarep, lebbi dâri sè èarep. Namong ka'dinto ampon bâtes kamampowanna manossa. "Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum." Èngghi, dâri ka'dinto nyo'ona sapora'aghi. Nomer empa'. Ka'dinto amal-amal bhâghus sè èlaksana'aghi sareng ajunan sadhâjâ bârâmpa malem ka'dinto mènangka sango bagi almarhum Kaka' Kiai Jazuli Jauhari kaangghuy ngadhep ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ ngaollè, sopajâ salamet dâri ponapa sè èkatako'. Bâri' malem ampon èjellassaghi dâ' ka ajunan sadhâjâ sè saongghuna orèng mukmin, orèng sè parcajâ ka Ghustè Allah, apangèran ka Ghustè Allah, bân sè selalu marasa bahwa abâ'na ka'dinto è dâlem rabâdhân Ghustè Allah. Orèng mukmin sè saka'dinto bilâ bâktona sakarat, malaèkat maot kasokan nyabut erroh. Ka'dinto sabellun malaèkat maot rabu, juta'an malaèkat bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èpatoron ka adâ', dâ' ka alam dhunnya, akalèlèngè, ajhârâbing è kangan kacèr adâ' budina orèng sè parappa'na sakarat ka'dinto. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Maddal basar." Dhâddhi malaèkat ka'dinto sè alongghu sakowadhâ pajhâlingan soca, bârâmpa juta ka'dinto. Ka'dinto sabellun malaèkat maot rabu. Kaangghuy ponapa? Kaangghuy matennang. Bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, para malaèkat sè juta'an ka'dinto kaangghuy matennang orèng mukmin sè parappa'na sakarat. Saèngghâ begitu malaèkat maot rabu, Langsung malaèkat maot ka'dinto alongghu neng è olona. Ya, sèra. Maka malaèkat maot buru adhikanan, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbik." Erroh sè bhâghus, erroh sè molja, mayu kalowar, abâli ngadhep ka Pangèran. Karna èpanggil sè ka'dinto, èpanggil kalabân saè, èpanggil kalabân bherri'â kabhungaan, maka erroh ka'dinto berangkat. Pon laonan, tako' sakè' dâ' ka sè parappa'na sakarat, mangkat ghân sakonè', ghân sakonè' ongghâ dâri padâ ka'dinto dâri bâbâ ka attas, ka attas, ka attas, èngghi. Sampè' bilâ ampon la totok ka attas, bân ampon kalowar sadhâjâ, ètarèma bi' malaèkat maot, langsung èrebbhu' bi' malaèkat sajutaan ka'dinto. Karna ponapa? Èngghi, malaèkat sajutaan ka'dinto malaèkat rahmat. Malaèkat sè abhâkta ka nèserra Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara malaèkat maot ka'dinto malaèkat bertugas nyabut erroh. Dhâddhi, dâri nèser dâ' ka orèng mukmin sè parappa'na sakarat ka'dinto, bi' malaèkat ghun erroh ka'dinto dâ' bâdâ neng è astanana malaèkat maot langsung èrebbhu' ka adâ'. Èrebbhu' ka adâ' pas terros èbhuntu' kalabân bhuntu' dâri sowarghâ. Bhuntu' dâri sowarghâ. Maka langsung bi' malaèkat sajutaan ka'dinto èbhâkta ka attas. Èbhâkta ngabâng ka attas, sampon dâpa' ka bâng-labângnga langngè' kapèng sèttong, ghi' ta' dâpa' ka labâng, malaèkat tokang jâgâna labâng ampon mèreng bâdâ bâu ro'om, bâdâ tèra' ennor, maka malaèkat marèksanè errohna sapa jârèya. Saka'dinto, terros bukka'è labâng. Berangkat ka kapèng duwâ', malaèkat sè bâdâ neng kapèng sèttong ka'dinto jhughân ngèrèng. Sampè' kapèng duwâ', saka'dinto jhughân sampè' tello', empa', lèma', ennem, pètto'. È attas kapèng pètto' ka'dinto bâdâ tempat, tempat errohna orèng mukmin sè ghi' bhuru dâteng èkoca'aghi Al-Baidha. Al-Baidha, èsabâ' neng Al-Baidha ka'dinto. Èngghi. Kaangghuy ponapa? Kaangghuy ngantos kadhi ponapa pakona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka è bâktona bânneng Al-Baidha ka'dinto, bâdâ dhâbu ampon dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa erroh ka'dinto ampon ètarèma, ampon èkaridhoè, bân èpakon bhâkta polè ka bâbâ, ka bhumè. Èngghi, èbhâkta polè ka bhumè bi' malaèkat erroh, bi' malaèkat rahmat ka'dinto, èpangolatè dâ' ka jasad sè èbhâkta. Dhâddhi, bâktona jasad ka'dinto èpandi'in, erroh ka'dinto èpangolatè. Bâktona èosong, èpangolatè. Èpangèdingngaghi kadhi ponapa rassana orèng, rassana bhâlâ tatangghâ. Karna tantona manabi orèng bhâghus bi' bhâlâ tatangghâ, èrasanè bhâghus. Èngghi, maka erroh ka'dinto ampon ollè bhunga karna onèng jâ' bi' tatangghâ, bhâlâ tatangghâ èrasanè bhâghus. Terros saka'dinto, sampè' èosong dâpa' dâ' ka kobhurân, maka erroh ka'dinto, ponapa, jasad èmaso'aghi dâ' ka dâlem lobâng kobhurân, erroh ka'dinto bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èpacampo polè dâ' ka bhâdhân sakadâr ngèdhing bân sakadâr bisa ajâwâb. Ta' sadhâjâ. Sè èpaodi' bi' Ghustè Allah Ta'ala ta' sadhâjâ. Tatapè èberri'in sakadâr bisa ngèdingngaghi partanya'anna malaèkat bân bisa ajâwâb partanya'anna malaèkat. Èngghi. Dhâddhi, bâktona ampon la marè èpendem ponapa, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, sakadâr orèng nyambelli onta bân ngolèt ponapa? Ngolèt kolè'en. Manabi rèng Arab ceppet ngalakonè ka'dinto, dhâddhi sekitar sajjhâm. La korang lebbi sajjhâm saka'dinto. Èngghi. La è bâktona panèka, malaèkat Mungkar Nakir rabu. Malaèkat Mungkar Nakir sè ca'na rèng Madhurâ malaèkat Banakeron, ka'dinto rabu. Èngghi. Rabu kalabân ropa sè nako'en, ampon la ropana malaèkat Banakeron saka'dinto. Tatapè, Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân kabellasân bân kanèserranèpon, sabellunna Banakeron ka'dinto maso' dâ' ka lobâng kobhurânna mayyit ka'dinto, Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâddhiyâghi amal ghânjhârân dâri amal bhâghussa mayyit ka'dinto èparopa orèng ghânteng talèbât, ro'om talèbât. Èngghi. Maka sè orèng ghânteng ka'dinto neng-enneng è adâ'na dhâdhâna sè mayyit. Mayyit kan èpaolo ka dhâjâ, adhep ka bârâ'. Dhâdhân kan èpanyandher ka kabârâ'ân kobhurân. La kèto neng ibu-ibu è adâ'na dhâdhâ. Orèng sè ghântheng kèto. Sampon bân kèron maso', ngatèla' orèng ghântheng sè kèto todus bân kèron. Todus, astabâ, can rèng Madhurâ astabâ. Maka bân kèron mator, "Eh, rèng ghântheng, rèng bhâghus, ngèrèng nyalèmpang dhimèn, dhân ghulâ èkon-pakon Ghustè Allah kaangghuy nya-tanya dâ' ka orèng panèka." Bi' bân kèron orèng sè ghântheng pokok nyalèmpang dhimèn. Dhâbuna sè orèng ghântheng kèto, "Sampè' kèyamat dhân ghulâ ta' nyalèmpang." Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. "Sampè' kèyamat dhân ghulâ ta' nyalèmpang." Ngèrèng sampèyan èpakon bi' Ghustè Allah, laksana'aghi. Maka è bâktona malaèkat bân kèron kèto marèksanè dâ' ka orèng kèto, sementara orèng ghântheng kèto bâdâ è adâ'na dhâdhân. "Man rabbuka?" Sapa Pangèranna bâ'na? Rèng ghântheng kèto sè ajâwâb. Sè ajâwâb kèto rèng ghântheng kalabân ayat Al-Qur'an sè èapal bi' mayyit kèto. Langsung, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan." Sè ajâwâb sè ghântheng. Ètanya'aghi polè bi' malaèkat maut, "Wa ma dinuk?" Apa aghâmana bâ'na? Sè ghântheng ajâwâb, "Inna dina indallahil Islam." Tanya'aghi polè bi' bân kèron, "Wa man nabiyyuk?" Sapa nabbhina? Ajâwâb sè ghântheng kèto, "Muhammadur Rasulullah." Allahumma shalli ala sayyidina. Saka'ènto. Dhâddhi patang jâwâb, patang tanè, patang jâwâb sareng bân kèron kalabân orèng sè ghântheng kèto. Èngghi. Samponna marè bân kèron kèto pertanyaan pon lastarè karna lulus, ampon la nyalèmpang, sè mayyit kèto marèksanè, "Eh, rèng ghântheng, pasèra sampèyan?" Heran, "Eh, rèng ghântheng, pasèra sampèyan? Bân ponapa sampèyan mè' nolongè dhân ghulâ?" Dhâbuna sè ghântheng, "Sèngko' amalla bâ'na. Sèngko' sahadât. Sèngko' bhâjângnga. Sèngko' anona, sèngko' anona. Bân sèngko' teptep ajhâ' abhârengnga bâ'na sampè' arè kèyamat." Allah. Dhâddhi senneng. Sè orèng kèto senneng karna andi' bhâreng rèng ghântheng, bân ternyata rèng ghântheng kèto beddhâl dâri abâ'na dhibi', amalla dhibi'. Maka salanjhâng sèyang bân malem, sè ghântheng kèto asèngen. Asèngen Qur'an sè èbâos bi' mayyit kèto lambâ'. Lambâ' è bâktona è alam dhunnya lebur maca Qur'an, maka sè ghântheng kèto amaos Qur'an teppa' sowarana dhibi'. Sowarana sè mayyit kèto. Dhâddhi sè mayyit kèto terhibur. Èngghi, kaloppaè dâ' kalowarga sè bâdâ è lowar. Kaloppaè ka binè, èngghi. Coma ponapa sè èmènta? Bi' aqimis sa'ah. Aqimis sa'ah. Ka Ghustè Allah Ta'ala nyo'ona ngèrèng, dhuli pakèyamataghi. Dhuli pakèyamataghi. Ponapa? Karna onèng bahwa marèna kèyamat kèto bhâkal bâdâ kabhunga'an, kabhunga'an, kabhunga'an. Dhâddhi manabi orèng salamet, èngghi, molaè ghi' attas lèncak ghi' sabellunna èano kèto ampon èberri'i kabhunga'an bi' Ghustè Allah. Ponapa kabhunga'anna? Parèngè kabhâr. Èpangoladhin ka sowarghâ bân èpangoladhin ka naraka. Ngoladhin ka sowarghâ, èkoca'aghi malaèkat, "Arowa tempatta bâ'na, ko'-angko'." Bhunga. Arowa naraka, jhâ' anèng tempatta bâ'na, jhâ' sakènga bâ'na ta' salamet. Oh, dhâddhi bhunga du kalè. Bhunga abâ' èparèngè salamet dâri naraka, bhunga abâ' èberri'i sowarghâ. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kaènto ghi' attas lèncak. Biyasa kan rèng Madhurâ ta' langsung èsarènaghi, ghi' ngantos bhâlâ, ngantos ana', èsabâ' è lèncak neng iyâ. Kaènto ampon èberri'i kabhunga'an bi' Ghustè Allah. Begitu sabâ' ka kobhurân, marèna partanya'an ghellâ', atamba bhunga. Atamba bhunga. Paghi' neng arè ba'as, atamba bhunga. È arè mahsyar, atamba bhunga. Sampè' dâpa' ka bhunten kabhunga'an sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, amal-amal bhâghus sè èamallaghi bi' dhân panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy nambâi bân mendorong kabhunga'an kaènto bagi almarhum Kiai Jazuli Jauhari, mandhâr ètarèma bi' Ghustè Allah. Amin. Mangkèn sè so'ona ka ajunan nyo'ona tambâ'ân kabhunga'an bagi Kiai Jazuli untuk sè budi. Karena bâri' malem pon ènyata'aghi, Ghustè Allah Ta'ala adhâbu, "Alla takhafu wa la tahzanu." Jhâ' sossa, jhâ' tako' dâ' ka bhârâng sè èadhebbhi, jhâ' sossa dâri bhârâng sè ampon talèbât. Kalowargana, pottrana, santrèna, sadhâjâna bi' Ghustè Allah Ta'ala nyata'aghi Allah sè ajâgâ. Allah sè ajâgâ. Dhâddhi ngèrèng nyo'onnaghi mandhâr ka'dinto sadhâjâna ka'dinto pottra-pottrana. Lakè' lèma', binè' tello'. Lakè' lèma', binè' tello', mandhâr sadhâjâna ka'dinto dhâddhiyâ pottra sè wali. Bânnè wali, bânnè wali, bhunten, waliyan. Nabi Zakaria nyo'on, "Fahab li min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Ya'qub waj'alhu rabbi radiyya." Fahab li, moghâ aparèng ajunan karna abdhina, waliyan, dâ' ka pambhilâ, dâ' ka panolong. Dhâddhi bânnè hab li min ladunka waladan, bhunten. Bânnè hab li min ladunka ibnan, bhunten. Bânnè nyo'on pottra, nyo'on panolong. Pasèra panolongnga? Iyâ pottra. Pottra sè anerrossaghi jhejjhâ' bhâghussa orèng seppo ka'dinto kan nolongin. Tapè kan bânnè sadhâjâna pottra saka'dinto. Bâdâ pottra ka'dinto ta' nolongin, mala ca-nganca. Bâdâ, kan? Èngghi, begitu orèng abâ'na sèdhâ, bânnè Yasin bân Fatihah sè èkèrèmmaghi, tapè sè ètanya'aghi, "Andi' sapè bârâmpa?" Ta' la ca-nganca panèka. Èngghi, tapè alhamdulillah, ka'dinto pottra-pottrana Ka' Suli sadhâjâ, èngghi, ampon èdidik sapanèka, èdidik kalabân èlmo, èdidik kalabân syariat, èdidik kalabân tarekat hakikat sadhâjâna ampon èdidi'aghi, mandhâr moghâ bisa nerrossaghi saèngghâ dhâddhi pottra waliyan sè anolongin. Ètambâi panèka polè, èngghi, "Waj'alhu Rabbi radiyya." Pottra sè anolongin bân pottra sè èkaridhoè bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Bân mandhâr moghâ saka'dinto jhughân dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Èngghi akadhi sè anyo'onnaghi bhâghus bagi Ka' Kè Jazuli Jauhari, mandhâr kaulâ panjhennengngan sadhâjâ dhâddhiyâ orèng bhâghus. Amin, Allahumma amin. Cokop, korang lebbi pamator nyo'on sapora. Èngghi nyo'ona sapora, bân ka'dinto ampon terakhir, tahlilan terakhir bagi kaulâ bân panjhennengngan, tapè manabi untuk terpotep bân marè hajâng, "Rabbighfirli wa liwalidayya," gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala abdika rasulika sayyidina maulana Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, tarfa'una biha indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat, min jami'il khairati fil hayati ba'dal mamat, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma taqabbal minna ma amilna fi hadzal majalisil mubarakah minal a'malis salihah, min tilawati ayatil Qur'anil Karim, wassalatu wassalami ala nabiyil karim, wal istighfar, wat tasbih, wat tahmid, wat takbir, wat tahlil, was sadaqat, was silat, bân angormat bhâlâ tatangghâ, bân nyambhung bhâlâ, nyambhung hubungan èlmo, mandhâr moghâ sadhâjâna ètarèma bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân èatorraghi ghânjhârânna dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bân sakabbhiyânna kalowarga kuragan Kanjeng Nabi Muhammad, bân sakabbhiyânna sahabatta Kanjeng Nabi Muhammad, bân sakabbhiyânna pangèkoddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân sakabbhiyânna bângaseppo bân ghuru kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, otabâ mapan dâ' ka ruhil marhum Kaka' Kè Jazuli Jauhari, bân sadhâjâ bângaseppona, bân potona, bân bhâlâ-bhâlâ minal muslimin muslimat, mandhâr moghâ sadhâjâna kèng tambâ'ân rahmat kanèserran Ghustè Allah, kèng tambâ'ân karidhoan Ghustè Allah, kèng tambâ'ân pangapora Ghustè Allah, kèng tambâ'ân dârâjhât sè tèngghi è sowarghâna Ghustè Allah. Bân mandhâr moghâ sadhâjâna ana' poton bân sana' familina sè ghi' bâdâ è alam dhunnya kaparèngan tambâ'ân nè'mat lanjhâng omor paibadhâdhân bân omor patobhâdhân dâ' Ghustè Allah, tambâ'ân nè'mat sehat, bârâs salamet, è dâlem abhâktè dâ' Ghustè Allah, tambâ'ân nè'mat jembhâr atè, jembhâr rejekkè, jembhâr akhlak, jembhâr sadhâjâ kanè'matan sè èsokkor dâri Ghustè Allah, dâ' Ghustè Allah, èjhâuwaghi dâri musibah, dâri bâlâ, dâri fitnah ma dhahara minha wa ma batan, bân tamaso' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Mandhâr moghâ sadhâjâna karep, pangaterro hajat è atè kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, èdhâddhiyâghi karep pangaterro hajat sè èkaridhoè Ghustè Allah, bân kaparèng tekka hajat kalabân ghâmpang bân salamet, sukses kalabân samporna, tamaso' dâpa' dâ' ka Mekkah Madinah, kaangghuy acabis dâ' ka Baitullah, acabis dâ' ka astana Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bân alaksana'aghi ziarah dâ' masjid-masjid molja, bân dâ' ka tempat-tempat molja, kalabân kabâdâ'ân bârâs bân salamet. Amin, Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, kita bâdâ siaran.